Yo nací en un pueblo de Huelva. Para los que no os conozcáis Huelva, Huelva está al sur de España, ¿vale? Estamos en una esquinita aquí pegado a Portugal. Y bueno, yo sí conozco un poco más el campo, sí he podido tener la oportunidad de, gracias a mi abuelo que tenía un campo, desconectar de vez en cuando, lo que es respirar aire fresco, conectar con la naturaleza, sentir lo que es el contacto con los animales, el sonido de los pájaros. Y la verdad que es una experiencia muy buena y muy agradable que te hace desconectar de todo. Te hace vivir en paz, en tranquilidad.